สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. สวัสดีครับ mehˍ le, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e aˉ hk'aw lo maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ Ciˇ mehˍ lo maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ a leh awˬ hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la awˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ g'a te maˍ piˇ a sheˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ g'a te maˍ piˇ a sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ ve le, teˇ pawˆ mvuhˇ paˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui haˉ ve, ngaˬ hui haˉ kuiˬ le, ngaˬ hui haˉ kuiˬ yehˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ k'awꞈ caˇ kuiˬ te la le. Chi awˬ peuˬ laˬ htaˇ law k'o chaw hk'a biˇ ceˇ mehˍ le. Haˉ kuiˬ k'ehꞈ jaˇ ve awˬ ti kaꞈ k'ehꞈ jaˇ maˇ jaˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh chi teˇ hkui hk'a dehꞈ maˇ pehˍ awˬ lawn a htoꞈ ma kaꞈ le. Chi ngaˬ hui haˉ ve awˬ ti chi awˬ hk'e ระเบียงทราย k'oˆ ve law le, ระเบียงทราย. Mvuhˇ nyi kaꞈ suhˉ lehꞈ tawˆ la law le. Teˇ pawˆ lehˬ Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htawnˍ maˍ laˇ mehˍ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ le, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo htawnˍ maˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo maˇ gaˬ jaw hehˉ le. Yaꞈ shawˉ nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo laˬ leh awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui haˉ kuiˬ paˇ lo ve teˇ hk'aˇ caˇ kuiˬ te ve law le. Chi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ k'o iˉ kaˆ cawˬ gaˬ la ve law le ceˇ. Hk'e k'ai le le, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ g'a mawˬ jaw sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e ngaˬ chehˇ a kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e อำเภอขนอม k'oˆ le, อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช le. Chi hk'e moˇ awˬ hawˉ hpawˇ yaꞈ nyi le, g'uiˬ baˇ hk'a caweh hehˇ law mehˍ le yaꞈ shawˉ. บรรยากาศ daꞈ le, บรรยากาศ daꞈ. Mvuhˇ nyi kaꞈ tawˆ la law le coˇ hpawˇ. Yaꞈ nyi k'o lehˬ, viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jeh k'awꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Ciˇ mehˍ k'awꞈ la ve yoˬ mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ le. Chi teˇ hkui chaw chehˇ a sheˍ maˇ g'a k'awꞈ la sheˍ le. G'a loꞈ la ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ hk'e k'o, ce le, iˉ kaˆ chaw gaˬ la ve law mehˍ le. Chaw ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ paˇ awˬ gaˬ la ve law, g'uiˬ baˇ hehˇ teˇ hk'e a k'o le. ตอนนี้อยู่ที่อำเภอขนอมนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ มาทำภารกิจตลอดอาทิตย์นี้เนาะ แล้วก็วันนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ แถวนี้ก็มี พลายดำเนาะ ช้างพลายดำที่พางมาที่นี่นะฮะ มาทางสีชนเนาะ ก็จะมีจุดชมวิว จุดที่แวะถ่ายรูปนะครับ สวยมากหลายๆ ที่เนาะ Chaw ngaˬ hui haˉ kuiˬ paˇ ve le. Ngaˬ hui haˉ kuiˬ chi awˬ chi ve yoˬ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ dawˬ ve law le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Covid hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh awˬ hk'e, haˉ kuiˬ awˬ bawehˇ kaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ le, yehˬ ehˉ teˇ bawehˇ ve aꞈ teˇ hinˉ teˇ hinˉ hk'e ceh te laˇ ve law le. Maˇ heˆ law k'o hk'aˆ ve law mehˍ le. Faiˉ suhˍ k'oˆ ehˉ teˇ hpaˍ le. Aˬ miˍ haˉ htaˇ kaꞈ, aˬ miˍ haˉ htaˇ kaꞈ chaw awˬ ha ca htawnˍ keu a ve le. Aˬ miˍ haˉ oˇ ve maˇ g'a htawnˍ maˍ laˇ naˉ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ te leh maˇ g'a htawnˍ maˍ laˇ le. Awˬ ha htawnˍ keu a ve video daꞈ law mehˍ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ g'a leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ g'a leh awˬ hk'e, guˇ la cawˬ law k'o awˬ hk'e, choˬ hpawˇ ca guˇ la k'o kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ kanˉ te paˍ le, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ law le, yawˇ suhˍ guˇ laˇ ve le. Yawˇ a kaꞈ yawˇ jawˇ kanˉ te la ve leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ suhˍ guˇ laˇ law le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ hehˉ a le, chi teˇ hkui kaꞈ a shawˉ htaˇ hk'e k'o chaw nawˇ gaˬ la ve law mehˍ le. G'a gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ shuˍ piˇ a le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a geh g'a mawˬ, g'a mawˬ k'ai piˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve รายการอยู่เวอร์ละแหละ k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ chehˇ ve mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui k'o lehˬ k'awꞈ la ve mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ k'awꞈ la ve yoˬ. Aˬ miˍ sha g'u hk'awꞈ nawˉ k'o, caꞈ poˍ นครศรีธรรมราช tcuhˉ leh awˬ hk'e kuˉ hteˇ lo le, kuˉ hteˇ lo teˇ caˉ k'awꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e Ciˇ mehˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ gaˬ la tuˬ ve. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ ciˉ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Na shi paw shaˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ-oˬ, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hki meuˇ daꞈ jaˇ yoˬ le yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hki meuˇ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Nyi nyi le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ k'o maˇ g'a htawˇ nyi sheˍ mehˍ le. Ve teˇ hpaˍ teˇ hk'e ca naˆ keu nyi cawˇ leh le gaˬ laˇ-oˬ leh, chi teˇ hk'aˇ oˇ ve faiˉ suhˍ peh jaˇ law. Oˬ, jaˇ mehˍ le, kaˆ kaꞈ fawˬ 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 te leh le. A ciˉ naˆ keu nyi cawˇ leh naˍ le. A lo teˇ maˬ hehˉ jaˇ mehˍ le. Oˬ, awˬ lo jaˇ mehˍ le. Hk'a lehˬ maˇ nyi a k'o maˇ hpehꞈ taˍ law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ pawehˇ k'o hehˉ jaˇ law le. Chi hk'e ceh tiˉ k'o maˇ hehˉ naˉ. Nyi le. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'uiˇ lehˬ hk'a dehꞈ maˇ piˍ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ suhˍ tuˬ leh awˬ moˍ lonˉ te leh g'a g'uiˇ toˇ k'o piˍ jaˇ hehˉ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve a, maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ suhˍ tuˬ leh hk'a geh te leh g'a g'uiˇ toˇ k'o piˍ jaˇ naˉ shuˍ. Ngaˬ teˇ k'o laiˉ pawˆ gaˬ jaw leh le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ laiˉ pawˆ gaˬ jaw leh. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a gaˬ jaw la ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. A lo, hehˇ jaˇ law mehˍ le. G'uiˬ baˆ lonˉ le. Oˬ, hkui sheh gaˬ la mehˍ teˇ kaꞈ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e, nyi ma shiˍ kaꞈ hpehꞈ haˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaꞈ kaꞈ, taˍ naˍ leh ca guiˇ toˇ la ve teˇ k'awꞈ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Kanˉ te la leh awˬ yaꞈ la ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ hkui 12 tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e le ca guiˇ la chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ naˉ. Oˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ shawˉ chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ g'a guiˇ la jaw kaꞈ le, maˇ g'a guiˇ la jaw kaꞈ, awˬ ha g'a mawˬ piˇ dawˇ leh htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ, Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ hk'e, yawˇ hui mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ cawˬ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ, haw ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, kaˆ ve awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ law, aˉ poꞈ lehˬ ka laˇ maˇ veuꞈ le teˇ nyi kaꞈ, chehˇ chehˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve oˇ hk'e cawˬ ve. Oˇ hkuiˉ nuˆ kaꞈ meuˆ baˬ te law le. Chaw naˇ g'awˆ teh te ve kaꞈ g'awˆ meuˆ baˬ awˬ lawn mehˍ hkuiˉ nuˆ kaꞈ. Chaw naˇ maˇ gaˬ la hehˉ taw leh chaw teh te ve kaꞈ meuˆ vaˇ ci chehˇ awˬ lawn le. Oˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e nyi sha jaˇ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ law le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, chaw suh chi awˬ chaw guiˇ la paˍ maˇ ve le. Chi ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ teˇ taw haˉ la ve chaw chi awˬ maˇ awˬ ve law k'o awˬ hk'e, hpu cawˬ paˍ le. Kaˇ shuˍ yawˇ awˬ to yawˇ cawˬ ve naˉ, yawˇ hk'aw yawˇ kaˇ cawˬ leh awˬ, kaˇ g'aꞈ laˇ leh ca guiˇ la ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˆ htawˇ hteˇ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e ca guiˇ la ve le. Gawˬ e ve g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ, chi teˇ taw chi hk'e te law le mawˇ hawˉ yehˬ ve kaꞈ, อำเภอขนอม k'oˆ mehˍ le, อำเภอขนอม อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช le. ระเบียงสาย k'oˆ le chi ngaˬ haˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ pawˆ yaꞈ la ve awˬ, ceˇ caoˬ le, hpaˆ k'awˇ le, hpaˆ k'awˇ maˇ heˆ k'o hpaˆ kaoˬ k'o naˉ, Htaiˇ hkawˇ k'o hpaˆ kaoˬ teˇ hk'aˇ awˬ, kanˉ te la ve le. Oˇ, g'uiˬ ba lonˉ jaˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, shehˆ chaˉ awˇ chaˉ laˬ law mehˍ. Shehˆ chaˉ awˇ chaˉ laˬ mehˍ le nuˇ nyi nyi. Oˇ, paw htoˇ ve, nawˉ teˇ maˬ jaˇ mehˍ le nuˇ nyi nuˇ nyi. Oˇ, heh daꞈ jaˇ le. Oˇ, chaw a k'ai ve mehˍ le. Awˬ moˍ lonˉ chaw mawˇ teˇ g'uiˬ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ shiˍ leh g'a guiˇ tawˆ la k'aw pyawˬ jaˇ hehˉ dawˇ k'o, dawˇ nyi kaꞈ pyawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ tcuhˉ laˬ ve lehˬ ca dawˇ maˇ tawˆ le, vuiˇ jaˇ leh. Kaˇ tcuhˉ leh chaw gaˬ la tuˬ dawˇ maˇ tawˆ le mehˍ le. Oˇ, jaˇ mehˍ le, hpawnˬ hpawnˬ k'ai ve. Chi hk'e te laˇ k'o, mawˇ hawˉ ca chehˇ k'o yawˇ k'awꞈ hehˆ dawˬ k'ai la ve le, laˇ chi g'uiˬ mawˇ paˇ chehˇ k'o. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh hk'e g'a ga nyi laˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve, hk'e k'o nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga maˍ piˇ a sheˍ le. Teˇ pawˆ iˉ kaˆ ca k'awꞈ chiˇ baˬ leh, teˇ hkui k'o k'oꞈ e yaˇ gaˬ hehˉ le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve kaꞈ. Awˬ te tiˉ k'o daꞈ law le chi teˇ hk'aˇ. Teˇ cawˬ cawˬ maˍ laˇ le, awˬ paˇ paˇ. Mvuhˇ haw shaˉ hkawˇ k'oˆ tiˉ k'o deuˬ yoˬ mehˍ le. Hpuiˇ kaꞈ teˇ hkui chehˇ law le chaw, awˬ shiˍ hpaˇ ve hpuiˇ le naˉ sheˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui haˉ ve awˬ ti le. Teˇ hk'e htaꞈ maˍ laˇ mehˍ le. Chi hk'e cawˬ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ maˬ haˉ ve le. Awˬ bawehˇ bawehˇ te ve, chi k'o awˬ yehˬ awˬ yehˬ te law le. Bawehˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ htehꞈ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ. Chi awˬ hk'e naˍ baꞈ nyiˇ k'o, oˇ pawˇ hk'a geh te k'ai law le. Awˬ bawehˇ, awˬ bawehˇ bawehˇ te ve le. Chi awˬ hk'e chaw loꞈ la kuiˬ hpawˇ ve naˉ. Yehˬ te ve, chi hk'e te k'o daꞈ law le. Nyiˇ cha kaꞈ baˬ k'ai ve, suhˆ cehˬ chi teˇ caꞈ te daꞈ law sheˍ. Suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ te k'o cuˇ yehˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ e law mehˍ le. K'oˆ la htaˇ k'o, chaw biˇ a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ leh, teˇ cawˬ cawˬ gui maˍ laˇ le. Ngaˬ hui venˇ nyi laˇ yaˇ kaꞈ g'a laˬ hpawˇ cawˇ la k'o ca haˉ la ca gui la. Chaw hpawˇ taˍ loꞈ la kuiˬ cawˇ ve le. Suhˉ viꞈ te ve taˍ loꞈ la kuiˬ k'o, sheˍ le. Chaw hpawˇ taˍ loꞈ la kuiˬ le. Caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hk'a lehꞈ cawˬ ve chaw paˇ k'o บังกะโล te law le. Le, taˍ loꞈ la kuiˬ mehˍ le. Daꞈ teˇ k'o daꞈ mehˍ le. Nawˬ taˍ loꞈ la kuiˬ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o teˇ k'o gui kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ k'o daꞈ jaˇ ve la mehˍ le chaw awˬ te chi ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ ve yoˬ le chi a. K'o, chaw paˇ le maˇ te leh naˍ. Paˇ ve shu awˬ ti la le. Chi ve awˬ hk'e ระเบียงทราย k'oˆ ve ceˇ mehˍ, ระเบียงทราย le. Yawˇ haˉ kuiˬ awˬ meh kaꞈ hk'e k'oˆ a la le, ระเบียงทราย. Chi ngaˇ hu a ve le. Oˇ, hk'e le, ngaˇ daꞈ jaˇ le. Daꞈ ve ngaˇ hu a la mehˍ le. Leh chi teˇ hkeh viˉ toˇ jaˇ mehˍ le. Hkeh chaw paˇ chehˇ a la yaˇ teˇ tiˉ. Ngaˆ hkawˇ kaꞈ zuhˆ k'ai le. Chi loꞈ la k'o chaw kaꞈ g'a caˉ daꞈ la ve naˉ le, information te ve. Awˬ bawehˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve law le, yawˇ haˉ kuiˬ kaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'e te le. Ngaˇ htehˇ teˇ htehˇ hkawꞈ htehˇ hk'a geh cawˬ la ve le, nuˇ pawˆ g'a suhˍ k'o. สวัสดีครับ le, ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ loꞈ la nyi chehˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Beach lo chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui นครศรีธรรมราช chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui k'o to leh awˬ caˉ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Chi nyi le, daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca guˇ la cawˇ k'o le. Chi ngaˬ hui haˉ ve awˬ ti. Shu kaꞈ mawˇ g'awˆ keu chehˇ law le, k'oꞈ e te leh, shu kaꞈ haˉ ve mehˍ le, k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˆ. Chi teˇ hkui teˇ cawˬ zuhˇ laˇ-oˬ mehˍ le, teˇ cawˬ maˍ laˇ-oˬ ve hk'e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ yaꞈ ve law le. Yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ paˍ ehˉ faiˉ suhˍ k'oˆ g'aweh ve law le, chi neˇ ve awˬ e kawˆ suh la ve ce le. OK mehˍ, awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le loꞈ la ve kaꞈ le. Loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Dawˇ sha ha lehˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ piˇ mehˍ le. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ le, taˇ gaˬ la piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, bye bye. Aˬ mvuhˇ hk'aˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, aˬ mvuhˇ hk'aˇ.